Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddefnyddio diagramau canhennog i ateb cwestiynau'r debygolrwydd lle mae gennym gyfuniadau o 2 neu fwy o ddigwyddiadau dibynnol. Felly, gadewch i ni ystyried y cwestiwn yma. Mae bag yn cynnwys 5 cerdyn melyn, 9 cerdyn coch ac 1 cerdyn du. Mae 2 gerdyn yn mynd i gael eu tynnu ar hap heb gael eu rhoi yn ôl. Dyn ni angen gwneud 2 beth. Yn gyntaf, darganfod y tebygolrwydd o dynnu 2 gerdyn melyn, a wedyn darganfod y tebygolrwydd fod y 2 gerdyn sydd yn mynd i gael eu tynnu ddim o'r un lliw. Nawr i'n helpu ni, dwi am lunio diagram canhennog i ddangos wybodaeth yma, a dwi am ddefnyddio'r gwagle sydd yn fan hyn i wneud y diagram canhennog. Nawr, mae yna 2 gerdyn yn mynd i gael eu tynnu heb gael eu rhoi nôl. Beth mae'r cerdyn cyntaf yn gallu bod? Wel, yr opsiynau ar gyfer y cerdyn gyntaf yw melyn, coch neu du. Felly dwi am gychwyn y canghennau fan hyn drwy reid y melyn, coch a du i lawr. A wedyn, drwy reid y canghennau mae fewn fel yma, y tasg nesaf ydy sgwennu ar y canghennau beth yw'r tebygolrwydd o ddewis fel y cerdyn gyntaf, melyn, coch neu du. Wel, sawl cerdyn sydd yma i gyd. Mae yna 5 o'r melyn, 9 o'r coch, 1 o'r du. Os dwi'n adio hynny gyd i fyny, 5 a 9 yn 14, 14 ag 1 yn 15. A gafo yna 5 o'r melyn, allan o'r 15 yna, y siawns o ddewis melyn fel yr un cyntaf ydy 5 allan o 15. Yn yr un modd, mae yna 9 o gardiau coch i gychwyn, y siawns o ddewis un coch i gychwyn ydy 9 allan o 15. Mae yna 1 cerdyn du yma, felly y siawns o ddewis un du o tro gyntaf ydy 1 dros 15. Nesaf dwi am ystyried beth mae'r ail gerdyn yn mynd i gael ei ddewis fel. Nawr eto, y lliwiau sydd gen i ar gyfer y ail gerdyn ydy'r lliwiau melyn, coch a du. A dwi am reid hein fel yr opsiwn ar gyfer y ail gerdyn os dwi wedi dewis melyn y tro gyntaf. Yr opsiwn ar gyfer y ail gerdyn os dwi wedi dewis coch y tro gyntaf, a'r opsiwn ar gyfer yr ail gerdyn os dwi wedi dewis du y tro gyntaf. Felly nawr, dwi am reid hefo premesur y canghennau yma i fewn. A tra dwi'n gwneud hyn, sylw dwi am wneud rwan ydy, mi fydd y tebygolrwyddau ar y canghennau yma yn wahanol i'r ein ar y set o canghennau gyntaf, oherwydd mae'r digwyddiadau yma yn ddibynnol. Mae'r cerdyn cyntaf yn effeithio beth yw tebygolrwydd yr ail gerdyn. A mi wnawn ni weld hynna nawr yn fan hyn. Oherwydd, os dwi wedi dewis y melyn fel y cerdyn cyntaf, mi o na 15 o gardiau yn y bag i gychwyn. Ond rwan dwi wedi dewis y melyn, felly mae'n 14 o gardiau ar ôl. Felly mae bob un tebygolrwydd yn fan hyn, a dweud y gwir i lawr y gol yma i gyd, yn mynd i fod dros 14, oherwydd dwi wedi dewis un cerdyn yn awr, mae yna 14 o gardiau ar ôl. Nawr, os dwi wedi dewis yn melyn y tro gyntaf, y siawns fod yr ailyn hefyd yn melyn ydy 4 allan o 14, oherwydd dwi wedi dewis un o'r 5 melyn greiddiol. Ond dwi heb gyffwrdd ei coch, felly mae yna dal 9 o'r coch ar ôl allan o 14, a nes i ddim dewis yn du y tro gyntaf chwaith. So mae yna dal 1 du ar ôl allan o 14. Nawr, un ffordd o wirio hyn yn awr ydy adio'r rhifau ar dop y ffracsiynau a gweld os dwi'n cael y rhifau ar y gwylod ar 14. Mae 4 a 9 yn 13, mae 13 ag 1 yn 14, felly ia dwi wedi gwirio'r set yma o ganghennau. Ar y llaw arall, os dwi'n dewis coch y tro cyntaf, be di siawns o ddewis melyn fel yr ail gerdyn? Wel, dwi heb gyffwrdd yr un melyn eto, felly mae yna dal 5 o hynna allan o 14. Dwi wedi cymryd un o'r coch allan, felly mae yna 8 ar ôl allan o 14, ac yn y llwybrau yma, dwi heb ddewis yr un du eto, felly mae yna 1 allan o 14 siawns o ddewis yr un du yna. Neu, os dwi wedi dewis du fel yr un gyntaf, y siawns o ddewis yn melyn ydy 5 allan o 14, dwi heb gyffwrdd yr un 5. Y siawns o ddewis yn coch ydy 9 allan o 14, mae yna dal 9 o'r coch ar ôl, ond dwi wedi dewis yr un du yn awr, felly does yna ddim o'r du ar ôl, felly mae yna ddim siawns felly, dim allan o 14, siawns o ddewis du
fel yr ail gerdyn os fod yr un cyntaf yn ddu hefyd. Nawr, dwi wedi llenwi a wedi gorffen y diagram canghennog yn nawr, byddai ddefnyddio hwn yn nawr i ateb y cwestiynau sydd wedi cael eu holi yn y cwestiwn. Felly, yn rhan A, dyn ni eisiau'r tebygolrwydd o dynnu 2 gerdyn melyn. Nawr, yn y diagram canghennog ni, 2 gerdyn melyn ydy'r llwybr cyntaf. Melyn fel y cerdyn cyntaf, melyn fel yr ail gerdyn. Ac felly, i ystyried y llwybr yma, be dwi'n gwneud wrth weithio ar draws diagram canghennog ydy lliosi'r tebygolrwyddau. Be dwi'n gwneud mewn gwirionedd ydy defnyddio yr rheol luosi ar gyfer digwyddiadau dibynnol. Ar gyfer y llwybr ucha felly, melyn y melyn, neu 2 gerdyn melyn, mae rhaid fi luosi 5 dros 15 efo 4 dros 14, sef y 2 debygolrwydd yma, i gael yr atab. Mae 5 lluosi 4 yn 20, mae 15 lluosi 14, ond mi fydda hynny yn 210. Cofiwch mewn cwestiwn tebygolrwydd os ym rhaid idych chi symleiddio'r ffracsiwn, mae'r un yma yn symleiddio, mae'r 2 rif yma yn tabl 10, os dwi'n rhannu top o gwylod hefo 10, dwi'n cael 2 dros 21 fel y ffracsiwn ar ei ffurf symlaf. Yn ail ran y cwestiwn, dyn ni angen ffeindio'r tebygolrwydd bod y 2 gerdyn sy'n mynd i gael ei tynnu ddim o'r un lliw. Hynny ydy, maen nhw'n lliwiau gwahanol. Na allan o'r 9 llwybr yn y diagram canghennog yma, pa lwybrau sydd ar ei lliwiau gwahanol? Wel, dydy melyn a melyn ddim, ond mae melyn a coch yn wahanol, mae melyn a du yn wahanol. Coch a melyn yn oce. Coch a coch, na, mae hyn ar ei fath. Coch a du yn iawn. Du a melyn, ia, dwi eisiau ystyried yr un yna. Du a coch, iawn, ond osgoi du efo du. Felly mae yna 6 llwybr i fi ystyried yn awr. A be dwi'n wneud ydy gweithio allan y tebygolrwydd o'r pob un o'r cyfuniadau yma, ac yna mi gai adio nhw gyd at ei gilydd, oherwydd maen nhw yn ddigwyddiadau cyd angynhwysol, fedrith nhw ddim digwydd ar yr un pryd. Felly, melyn y coch yn gyntaf, mae hwnna yn mynd i gael ei reid drwy ystyried 5 dros 15, lluosi 9 dros 14, neu, felly adio ymlaen, mae gen i melyn a du, sydd yn 5 dros 15, lluosi 1 dros 14, neu mae gen i fi trydydd opsiwn coch a melyn, 9 dros 15, lluosi 5 dros 14, pedwerydd opsiwn yn coch a du, 9 dros 15, lluosi 1 dros 14, pumed opsiwn du a melyn, 1 dros 15, lluosi 5 dros 14, a chweched opsiwn du a coch, 1 dros 15, lluosi 9 dros 14. Nesaf, cyfrifo yr symiau lluosi fe gyd yn awr. Wel, mae gwylod pob un ffracsiwn fel oedden ni efo gynt yn mynd i fod yn 210. Felly na rhoi hein i gyd i fyny yn gyntaf. A wedyn mater o wneud y 6 swm lluosi. Lluosi y 2 rifiadur, y 2 top. 5, 9 yn 45. 5, 1 yn 5. 9, 5 yn 45. 9, 1 yn 9. 1, 5 yn 5. 1, 9 yn 9. Ac felly, i orffan, mi eisiau adio hein i gyd i fyny. Felly, mae'r enwadur yn mynd i ddal, yn mynd i fod yn 210. Faint sydd gen i fi fan hyn? Wel, mae gen i fi 45, 50, 95, 104, 109, 118. Felly, yr ateb yn fan hyn, ar gyfer y cwestiwn yma, yn 118 dros 210. Os ni'n hoffi, gallu haneri top y gwylod yn fan hyn, so hwnna'n 59 dros 105, ond cofiwch sy'n rhaid idych chi wneud hynna. A cyn gorffen, jyst neud nodyn sydyn, dwi wedi ystyried yr ateb i'r cwestiwn yma, drwy ystyried y 6 llwybr sydd ar ei lliwiau gwahanol. So ni hefyd i gallu gwneud yma'n ffordd ychydig yn gyflymach efallai, drwy ystyried y 3 llwybr yn fan hyn, lle mae'r lliwiau yr un fath, so ni'n gallu cyfrifo eu hynna i gyd, a wedyn tynnu y cyfanswm y 2 llwybr yna allan o un cyfan. So ni wedi cyrraedd yr un ataf ar y diwedd drwy wneud y dull yna. Felly, cyfle yn awr idych chi rei cynnig ar y math yma gwestiwn. Dyma ni sefyllfa arall, lle mae gennym ni fag yn cynnwys cardiau melyn, coch a du. Ceisiwch lunio y diagram canghennog i'ch helpu chi ateb y cwestiynau sy'n cael ei ofyn yn fan hyn. Ac yna, unwaith idych chi reid cynnig arni hi,
Cymarwch eich atebion chi wedyn yn erbyn yr ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.